Bon, mi ta sumamente lamentabel na promé lugá ku e kaso aki a kohe rumbo ku el a tuma. Klaramente bo ta mira ku tin algun persona ku pa motibu di nan interes personal, hendenan ku ta biba nan, a bringa e kaso aki, un grupo hopi limitá di personanan, manera mi a bisa pa interesnan personal. Sin embargo, bo sa ku e desaroyo den e área aki ta un área ku holó. Mi ta kere for di tempu nos a drenta nos status aparte, el a wòrdu destiná komo un área ku por wòrdu desaroyá turístikamente. El a wòrdu hinká den e ROP ku a wòrdu kreá den añanan 2009 ya kaba komo un área destiná pa hotèl i pa turismo. Na 2019, ora a traha e ROP nobo, despues di 10 aña, a bolbe inkluí e área aki i a hink'é den e ROPV tambe di Aruba pa make sure ku e área aki por wòrdu desaroyá i ku e no ta un área ku bo tin ku mantené komo naturalesa, pero sino ku tin naturalmente su kondishonnan ku sierto kosnan ku bo por skapa, bo ta skapa nan, pero ta e úniko área ku San Nicolas tin pa por haya un desaroyo den loke nos ta kresiendo na e momentonan aki ku ta e parti di turismo. Banda di esei mi ta kere sierto momento ta di lamentá ku tabatin erornan ku a wòrdu hasí di parti di gobièrnu, tabatin erornan ku a wòrdu hasí den e otorgamentu, òf no nesesariamente den otorgamentu, pero den e kontestashonnan ku mester a tuma lugá na e siudadanonan na momento ku nan tabatin nan bezwaarnan. E ei ta kaminda ku tur e problema a kuminsá, pasobra e permisonan, e vergunningnan, tur a wòrdu otorgá konforme lei, tur a wòrdu entregá konforme maneho vigente i konforme tur e konsehonan, pasobra mi mes a duna nan tur e tempu ei di tur e departamentonan konserní, i na e momentonan aki simplemente pa motibu di prosesonan kontestamentu ku mester a tuma lugá na bisiñanan ku tabata sinti nan mes perhudiká. E kaso ta kaminda ku ta awe ku bo tin un hotèl ku ta pará, un hotèl ku ta perhudiká e desaroyadornan enormemente, un hotèl ku ta perhudiká pais Aruba pa un desaroyo ekonómiko den un área asina vulnerabel manera San Nicolas. Bo por ya haya bo mes, bon, e desaroyadornan no tin ningun arte ni parte den esaki, nan a atkirí tur nan permisonan legal, esaki ta simplemente un issue entre gobièrnu ku e bisiñanan. Mi ta kere ku si tin un interes di bèrdat, kombersashonnan lo mester a tuma lugá kaba ku e bisiñanan pa laga nan rekonosé e importansia ku tin i gobièrnu yuda nan den nan dolónan ku nan por tin, pero ku e desaroyo aki mester kontinuá. No tin otro forma, no ta djawe ta konosí kaba ku e área aki ta un área manera mi a bisa pa traha hotèlnan, ke men bo tabata sa fe tempu pa traha bo kas òf fe tempu ku bo ta bibando nan ku e área aki lo a wòrdu desaroyá. Mi ta spera, lamentablemente mi a komprondé ku e kaso ayera lo mester tabata tin un vonnis, no bai dor, ta bai te sèptèmber, ke men tin aki 3 luna. Mi ta spera ku e desaroyadornan tin e pasenshi nesesario, pasobra kada luna, kada siman, kada dia ta kosta bo plaka, pasobra, kòrda bon, e no ta kosta bo plaka solamente awor ku e operashon ta pará, e ta kosta bo plaka pasobra ya bo tin un kontrakt pa habri e hotèl na fin di otro aña i kada luna ku bo no habri, bo no ta haya entrada. Ke men, mi ta spera ku e desaroyadornan karga pasenshi i no sierto momento give up ariba Aruba, pasobra esnan ku ta bai sali perhudiká dramatikamente ta e pueblo di Aruba i e pueblo di San Nicolas.